Berkaitan dengan tema kajian kita, pentingnya memakmurkan masjid dan solat berjemaah. Hadirin tuan-tuan puan-puan sekalian, baik buruk keadaan negeri kita bergantung pada sejauh mana kita menjaga amal-amal agama. Apabila masyarakat kita, umat Islam menjaga amal, terutama solat, maka keadaan-keadaan buruk Allah Ta'ala akan ubah menjadi keadaan yang baik. Bahkan bukan hanya di akhirat. Amalan solat bukan hanya untuk dikubur di akhirat, tapi di atas dunia ini pun Allah Subhanahu wa Ta'ala telah akan tampakkan kepada kita manfaatnya, barokahnya kepada kita apabila kita bersungguh-sungguh untuk menjaga solat. Untuk siang ini kita coba bahas beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun sudah sering kita dengar. Ini hadis riwayat Imam Tabrani. An Abdullah ibni Qurtin radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Qurt radhiyallahu ta'ala anhu, ia mengatakan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah." Pertama kali amalan yang akan dihisab pada diri seorang hamba pada hari kiamat adalah as-salah, solat. Fa in saluhat saluha sairu amalihi wa in fasadat fasada sairu amalihi. Apabila baik, sempurna solatnya, diterima solatnya, maka diterima pula amal-amal yang lain. Apabila amalnya baik, solatnya sempurna, maka amal-amal yang lain pun baik, diterima oleh Allah Ta'ala. Sebaliknya tuan-tuan dan puan sekalian, apabila solat seseorang buruk, tidak diterima, maka buruk pula lah amal-amal yang lain. Pada zaman Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, beliau pernah membuat pengumuman. Kalau kita hari ini macam surat edaran, himbauan. Apa isinya? Sesungguhnya yang paling aku pentingkan di antara semuanya adalah solat. Barang siapa yang menjaga solatnya dengan penuh perhatian, ia akan menjaga agama dan bagian-bagian agama yang lain dengan penuh perhatian. Sebaliknya barang siapa menyia-nyiakan solat, maka ia akan menyia-nyiakan bagian-bagian agama yang lain. Sehingga dalam riwayat yang lain pula, dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, bahawa apabila satu orang menjaga solat berjemaah selama 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula, dan ini pernah kita bahas, barang siapa yang pernah solat berjemaah selama 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia dapat dua kebebasan. Pertama, bebas dari neraka dan bebas dari sifat munafik. Di akhirat bebas dari azab neraka. Kemudian untuk ketika di dunia, orang-orang yang menjaga solat berjemaah selama 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula, maka ia akan dijauhkan dari sifat-sifat munafik. Hari ini kalau kita ingin negeri kita diurus pegawai oleh orang-orang yang tidak munafik, pegawai kita bukan orang munafik, pejabat-pejabat di pemerintahan atau orang-orang yang mengurus perusahaan jauh dari sifat-sifat munafik, maka kaedah yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Jaga solat berjemaah. Satu orang yang menjaga solat dengan sempurna, dia jaga waktunya, khusyuknya, sempurna rukuk sujudnya, kemudian sampai solatnya diterima, maka amal-amal yang lain pun akan diterima oleh Allah Ta'ala. Tetapi apabila solat kita buruk, tidak khusyuk, tak ke masjid berjemaah, kemudian dalam keadaan dibuat sekedarnya saja, solat dalam keadaan lalai, wuduk tak sempurna, rukuk sujud khusyuknya pun tak sempurna, kita khawatir
Solat kita tidak diterima oleh Allah, dan ini akan membahayakan amal-amal yang lain juga takut nanti tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Sehingga pengumuman yang dibuat oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu tadi, ini sangat penting juga bagi kita hari ini untuk jangan sekali-kali menganggap remeh solat. Bulan Ramadan, Masya Allah, di bulan Ramadan, bulan yang penuh keberkahan yang baru saja kita lewati, masih banyak juga, masih ada juga di antara umat Islam, saudara-saudara kita yang tidak solat. Bulan Ramadan pun tak ada semangat, tak ada kekuatan untuk menjaga solat. Apatah lagi di luar Ramadan yang mungkin akan lebih ringan lagi untuk ditinggalkan. Sehingga penting bagi kita hari ini untuk sama-sama, bukan hanya diri kita sendiri, bagaimana keluarga kita, jiran tetangga kita, orang kampung kita, bawahan kita bawa untuk sama-sama dapat menjaga solat. Dalam riwayat lain Nabi SAW beritahu, syaitan akan takut kepada satu orang Muslim selama ia menjaga solat dan menyempurnakan solat. Syaitan akan takut kepada satu orang Muslim selama satu orang Muslim tersebut bersungguh-sungguh menjaga dan menyempurnakan solat. Sebaliknya, apabila satu orang Islam sudah tak jaga solat, tak ada rasa takut meninggalkan solat, maka syaitan pun tidak akan ada rasa takut kepadanya, sehingga dia akan mudah untuk dikuasai oleh syaitan. Apabila satu orang dikuasai syaitan, ikut bisikan syaitan, ikut langkah-langkah syaitan, maka ia pun akan berperilaku seperti mana syaitan. Itulah hubungannya dengan maksud firman Allah Ta'ala, Inna solata tanha anil fahsya'i wal munkar. Solat dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kapan solat akan dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar? Apabila solat yang kita lakukan dilakukan dengan sempurna. Dengan sebab kita jaga solat, maka syaitan tidak akan ganggu kita, syaitan takut dengan kita. Tapi apabila kita sudah tidak jaga solat, maka syaitan pun akan menguasai kita. Dalam riwayat yang lain, hadis riwayat Imam Ibnu Abi Hatim dan Ibnu Mardawai, Nabi SAW bersabda, Su'ilan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an qaulillahi ta'ala inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya mengenai firman Allah Ta'ala, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Faqal, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man lam tantahu salatuhu 'anil fahsya'i wal munkar fala salata lahu. Barang siapa yang solatnya tidak dapat mencegahnya dari perbuatan keji dan mungkar, maka bukanlah solat yang sempurna. Maka itu bukanlah solat yang sempurna. Hadirin tuan-tuan dan puan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, solat merupakan sesuatu yang sangat bernilai, mahal, sangat berharga. Sehingga penting untuk kita menjaga solat dan membawa umat kepada solat, supaya berbagai-bagai bentuk kemungkaran, kemaksiatan dapat dikurangkan di tengah-tengah umat. Tetapi selagi umat hari ini tidak dibawa kepada solat, tidak dibawa ke masjid berjemaah, umat tidak dibujuk, tidak dirayu untuk sempurna menjaga solat, maka selagi itulah perbuatan keji, mungkar, kemaksiatan akan susah untuk dikurangkan. Maka oleh karena itu, seharusnya menjaga solat 5 waktu berjemaah, program ke arah memakmurkan masjid, membawa seluruh masyarakat Muslim akil balik untuk menjaga 5 waktu, sempurna berjemaah di masjid 100%, sepatutnya ini menjadi bahagian program pemerintah. Jangan ini hanya dianggap sebagai tanggungjawab ustaz, tanggungjawab alim ulama. Seharusnya RW, Pak RT, lurah, camat, kepala dinas, bahkan sampai pada tingkat bupati, wali kota, Pak Gubernur sendiri, seharusnya ini masuk dalam program prioritas
pembangunan, yaitu pembangunan aspek amal agama, pembangunan spiritual, membawa masyarakat untuk berbondong-bondong ke masjid, memakmurkan masjid, solat berjemaah di masjid. Supaya apa? Berbagai-bagai keadaan buruk, perbuatan keji, mungkar, dosa, maksiat dapat dikurangkan. Karena memang itulah janji dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu solat akan dapat mengelakkan, menyelamatkan kita, mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Maka tuan-tuan perempuan sekalian, bersama-sama kita bergotong royong, saling bantu membantu, bekerja sama, bagaimana supaya kita semua jaga solat, berjemaah ke masjid, sempurnakan wuduknya, khusyuknya, rukuk sujudnya, bacaannya, dan kita juga bertanggungjawab bagaimana kita membawa masyarakat kita, orang kampung kita, orang komplek perumahan kita, warga kita. Kalau sebagai atasan, kita bawa bawahan-bawahan kita, sebagai pemimpin bawa masyarakat, bawa umat ini untuk kita sama-sama dapat menjaga solat dengan cara berjemaah sesuai dengan sunnah Nabi SAW. Kita berjemaah di masjid awal waktu di mana azan dikumandangkan. Mudah-mudahan dengan keberkahan solat yang kita jaga tersebut akan semakin Allah tambah keberkahan di negeri kita. Ingat tuan-tuan perempuan sekalian, kalau kita cuai, kita tak peduli dengan keadaan yang ada hari ini, kita tak sungguh-sungguh jaga solat, masyarakat, keluarga kita pun kita tidak peduli. Mau solat silakan, tak solat tak apa. Kalau sifat tak peduli ini sudah menjadi budaya buruk di masyarakat, kita khawatir keadaan-keadaan buruk akan semakin banyak terjadi di negeri kita. Maka tanggungjawab inilah sama-sama tanggungjawab agama, bukan hanya pada ustaz, pada ulama, bukan hanya tanggungjawab pada ahli-ahli agama, tapi ini adalah tanggungjawab setiap umat Islam, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Taala beri taufik saya menyampaikan dapat amal, tuan-tuan puan-puan yang mendengarkan dapat amal dan sampaikan pula insya-Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.